Namaku Poppy. Aku sangat mencintai alam. Hidup tanpa melihat indahnya dunia, bagaikan berjalan ketika kita masih menutup mata. Aku tersesat, terpaut, terlanjur cinta di sebuah tempat rumahnya, surga dunia. Petualangan ini kutorehkan pertama kali, yakni di sebuah desa terpencil di Kabupaten Bandung. Yang indah, sejuk, yang patut kita jaga kelestariannya. Pesonamu yang elok membuat desiran dada semakin bergerak cepat tanpa henti. Hembusan wangian, kedamaian, cinta dan hamparan keangkuhan hanya milikmu seorang. Izinkanku sang pendamba menyapamu pagi ini. Aku datang ke tempat ini bukan sekedar menghabiskan waktuku bersama indahnya alam saja, melainkan aku pun ingin menemui sahabatku yang telah lama tak jumpa denganku. Aku bahagia bisa berteman dengan mereka, bercanda, tawa, dan menikmati indahnya dunia. Hadirmu membuatku semua berarti, sebagai bukti anugerah Sang Pencipta. Pemandanganmu yang elok untuk diratapi, resapi, dan dipandangi. Mereka bersorak riang seperti seorang anak yang mendapatkan
satu permen saja. Menari bahagia, tawa, canda bersama, hamparan rumput hijau, serta dikelilingi keindahan yang lainnya. Suasana di sebuah desa menggugah tatapan mata, terpana akan pesona indahnya dunia yang sangat memukau mata. Kita semua masih sama. Semangat berpetualang tidak pernah berubah. Kita saling menyayangi, mencintai, menolong, dan membuat cerita yang takkan dilupa. Jatuh cinta bukan hanya pada pasangan kita saja, terlebih untuk sahabat yang bisa sama-sama mencintai keelokan negeri ini untuk dinikmati keindahannya bersama. Menghapus memori rusak dan menggantinya dengan harapan yang baru. Mencintaimu, menyayangimu dalam setiap picikan mata. Keluh kesahku telah terobati dengan adanya mereka dan dirimu, sang alamku.
Kubrag! Orang itu bari orang itu dengan Chan, mana kakak di pici? 1, 2, 3. 2. Agi. Si Ayu ditoker wae. Dag. Meledak.